Hello, welcome to ABC in Zambian languages. Today we are learning about domestic animals in Lozi. Do you know the goat, duck, or cow in Lozi? Come, let's learn together. Ka za lifolofolo za mwa hae. Pato, pato, ngu, ngu, nja, nja, kuhu, kuhu, komu, komu, puli, puli, kulube, kulube, kaze, kaze. Folofolo kaufela ye fumaneha kwa hae ya bokuku ba baana i na ni musebezi. Komu i tusa ku lima mwa simu. Puli i lata ku pahama mane hape ni ku sehisa mutu kaufela. Kuhu i zusa batu ka ku lila isali kakusasana. Kukuluku! Kukuluku! Mi hape nja yona i lita fa munyako ka nako ya busihu. Ka zazi le liñwi, Mpaso a pota mi a lumelisa iliñwi ka iliñwi. Ki kakusasana o munde komu? Komu ya alaba ya li, Mbuu! Puli, u cwani? Puli ya alaba ya li, Mee! Ki kakusasana o munde kuhu. Ko-ko-ko-ko-ko-ko-ko-ko. U cwani nja? Wu! Wu! Kaze yona ya huwa, Ngeu! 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 Ha i bona Mpaso u taha ku yona. Mpaso a i menyeza. Lifolofolo ze se li balikani ba ka cwale. Well done. Thank you for watching today. Until next time, goodbye.